Чоннар пірікчеткен кӱн хазнада 4 ноябрьда таныхталча. Аны республиканың прайда аймах городтары пос программазынаң пайрамнапчалар. Иди Ағбанда пу кӱн «Піс хадабыс» адалчатхан машиналығ чӧрімнең пасталған. Аның араласчылары ир тағда хазна чаламазын чайа салыбызып, ӧӧн чӧрімнерін Россияның матыры Аймир Мегашевке чарылған баннер хыринаң асханнар. Таныхтирға кирек, Чоннар пірікчеткен кӱні Россияда 2005 чылдаң на пайрамнап сыхханнар. Тархынзар айланза, 1700 чылда хазнада 1990 чыллардағы паза пӱӱнгі кӱндегі осхас хорластар полғаннар. Хайди кӧрчебіс, чуртаста прай ниме айланысча паза наа кӧрімнең хаталча. Аарлығ чир-суғҷыларым, чарыдыңар мағаа Улуғлар чӧбі адынаң сірерні прайларыңарны мындағ пайрамнаң алғыстабызарға. Сынап та, пістің пу ӱлӱкӱнге 400 азыра чыл. Че пістің ӱлӱкӱннерге ол кір парған ӱр ниместі. Че иди дее полза, прай чон ӧрінче, сынап та пӱӱнгі кӱнде хаҷан чаа парча, прайлары пілчелер, піске прайларыбысха кирек поларға ынағ. Иди Ағбанда 4 ноябрьға аймах программа тимнелген. Оларның пірсі аал хонии рыногында Хакасияда чуртапчатхан чоннарның ас-тамах фестивалі ирткені полча. Мында ӧӧнінде халых пірігістері, культура кіннері араласханнар. Олар прайзы даа пеер пос культуразын паза чиизін кӧзідерге килгеннер. Че минің сағызымда иң артых кухня пістің хакас чонының кухнязы. Чоохтирға кирек, ӧң пасха чиистер кӧзіткеннер, маралның даа, киіктің дее иді полған. Аның ӱчӱн чон хынып, аны кӧргеннер, аның чееннер чоохтапчалар, сынап та хайдағ хакас чонның кухнязы, чиистері пай. Кӧні чоохтаза, Хакас чирінде аймах чоннарны піріктірерге кӧп тоғыс апарылча. Анзын пу пайрам пазох киречілеп пирген. Ир тағдағы алып паза совет чааҷызы тізең, тархыныбыс, тамырларыбыс ӱзӱлминчеткенін кӧзітче. Піс прайзыбыс пір сағыстығбыс паза тыныстығбыс. Альберт Кулумаев, Пётр Пермяков, Дмитрий Симонов, хабарларға.